thawj peb leej, cas tab tsis pom nag los li ne? Ub, Pov Yim, los txog tod. Los los na. Los na. Los los ob tug npawg, ntshe nej los tos kuv pob? Koj ua tsi ntev luaj na? Ob tug npawg, twb yog los txog tom kev tod, muaj niag poj Hmoob es nws hais kom tshuab zaj qeej nws noog no tshuab tshuab ntev zog xwb. Paub tias peb maj mus ua cas, dhau ces peb tsis tau kev mus hauv npliaj teb ho. Thov txim os. Los txog koj peb mus. Mus peb mus. Na, ceev faj na, peb ya npliaj teb lawm. Pov Yim, sim koj txoj sab. Ua li thawj peb leej. Ib, ob, peb. Pov Yim, thawj peb leej, tshom nkauj, tshom nkauj. Pov Yim, Pov Yim, thawj peb leej. Niam, na peb mus. Na, thawj peb leej tsis pom na na. Koj ne Pov Yim, es ntshe koj tuav nas tes peb mus no. Kuv suav ib ob peb xwb ne. Koj mus txog mus. Thawj peb leej. Pov Yim. Nej tsis tom li. Na, cas koj tsis mus na? Chúng mày có chờ tao đâu. Pov Yim, koj fij fuj ua cas na? Ces sim koj cov thiab thawj peb leej. Kuv cov los? Tuav nas rau na. Ya, thawj peb leej, tawm ntiaj teb los? Tau txog. Tawm ntiaj teb los? Tau txog. Na, koj muaj tsis com na? Tsib com xwb. Nqa tau peb com xwb. Koj muaj tsib com yeej nqa tsis tau. Thawj peb leej, ua koj tshav ua cas no? Hle ris, hab hle tso, seb puas sib zog. Thawj peb leej tau. Ua tseg no mas. Sib nqa tsi. Mus hauv ntiaj teb tsis li nas ne. Txog koj mam li nas koj cov dua mas. Ces los mus. Cov nyob qub ces xwb. Pov Yim, hle koj cov ne. Tau tiag tiag lawm. Nyob qub ces xwb. Na, yog li ces kuv mam txiav tsheb koj mus xwb. Na, ces koj caij koj mus xwb. Ces ib mus. Cas ua caij lub no.